Si tienes gripe, tos seca o resfriado, entonces este jarabe casero es para ti. Para iniciar esta receta vamos a agregar una naranja picada en rodajas en una cacerola, de igual manera una cebolla, 3 dientes de ajos cortados en trocitos, un trozo de jengibre cortado en rodajas, y 3 ramitas de canela, por último agua hasta cubrir estos ingredientes. Y lo dejaremos hervir durante 10 minutos, ya pasado este tiempo lo vamos a colar, después le agregaremos una cucharada de miel, y lo mezclaremos bien. Toma este jarabe 2 veces al día, antes del desayuno y antes de acostarte. Me gustaría que calificaras esta receta, de 0 a 10, para ver si te gustó el resultado. Amigos, espero que les haya gustado mucho la receta de hoy. Les envío un fuerte abrazo, y nos vemos en el próximo video. Muchas bendiciones y adiós.